Владимир Уйба паныдасьліс боечьяскӧд, кодъяс волісны гортас отпускӧ и регыд бӧр передӧвӧйӧ. Зонъяслы юралысь сетіс машина, мый ёна колӧ талун фронтын. Тайӧ абу нин медводдза внедорожник, мый ыстӧ передӧвӧйӧ миян республика. Отсасьӧны таын и олысьяс, и кутрияс. Татьяна Супряткина висьталас водзӧ. Вы нам очень помогаете, вся республика, мы благодарны. Вам благодарны, республике благодарны, что нам помогаете. Предпринимателям, организациям. Да. Спасибо, что сплотили вот это вот всё, потому что только вместе мы можем победить и одолеть врага. Общими силами. Вот, так что Так что давайте всем поклон ребятам передавайте. Значит, и самое главное, всем скажите от меня, как я и всегда говорю, ребят провожаю, говорю, что приказа умирать не было. Так точно. То есть надо биться, бить врага, но самим возвращаться живыми и здоровыми. «Нива» машина воис Усинскысь. Ньӧбисны карса ас вылӧ уджалысьяс, а администрация отсаліс дасьтыны кузь туйӧ. На фронт, прямо на передовой будет работать, потому что там с автомобилями, конечно, напряженно, автомобили пропадают, теряем в боевых действиях. Помощь с тыла, она очень заметна. За счет этой помощи мы выполняем те задачи, которые нам ставят. Без автомобилей тяжело ни выбраться, ни добраться, допустим, да. Все, не выполнена одна задача, пропадает вторая задача. Боечьяс аттьӧалісны юралысьӧс отсӧглысь, мый республика дугдывтӧг ыстӧ гуманитарнӧй груз передӧвӧйӧ. Матысса лунъясӧ фронтӧ мӧдӧдчас нӧшта ӧти колонна и выль «Нива». Миян боечьяс быдмысь войтырлы пример пыдди, кыдзи колӧ радейтны да дорйыны чужан му. Та подулын республикаын тыр ӧдӧн сӧвмӧдӧны кадетскӧй да юнармейскӧй ӧтмунӧм. Школаясӧ могмӧдӧны став колана оборудованиеӧн, мед сетны челядьлы начальнӧй военнӧй подготовка серти тӧдӧмъяс. Товарищ преподаватель, первый взвод в количестве 22 человек, группа готов. Здравствуйте, товарищи кадеты! Здравия желаем, товарищ преподаватель! Тавосянь школаясын заводитісны пыртны выль предмет — чужан му дорйӧм да безопасность. Велӧдчанінъясын восьталӧны тиръяс, сувтӧдӧны боевӧй оружиелысь макетъяс. Для начала мы соединяем магазин. Дальше снимаем с предохранителя. Убеждаемся, то, что в патроннике патронов нет. Сыктывкарса 18-ӧд школаысь кадетъяс бура нин тӧдсаӧсь оружиекӧд, кужӧны сетны медицина отсӧг. Я считаю то, что каждый человек должен иметь военную подготовку. Ме серти, быд мортлы колӧ мунны военнӧй подготовка пыр, кужны чукӧртны оружие, сетны медводдза медицина отсӧг. Ми пырӧдчам тшӧкыда быдсикас ордйысьӧмӧ, мед быд пырйӧ видлыны кужӧмлунъяс да выльторйӧ велӧдчыны. Регионса став силовӧй ведомство ёртасьӧ школаяскӧд, нуӧдӧ велӧдчысьяслы патриотическӧй акцияяс. Если в прошлом году у нас было пять школ и Колян во вӧлі вит школа, 400 кадет. Талун 14 школа и сюрс да джын кадет. Тайӧ ӧтмунӧмыс бать-мамлы зэв тӧдчана. Ми аддзам, кӧні эм кадетскӧй класс, сэні торкалӧмыс этшаджык, челядь оз вильшасьны. Школьник да студентъяс пыр тшӧкыдджыка кутісны бӧрйыны беспилотникъяскӧд йитчӧм специальность. Дронъясӧн веськӧдлан пилот вывті колана профессия. Быд туйвизьын тайӧ специалистыс талун колӧ. Сыктывкарса автомеханическӧй техникумын таво восьтісны медводдза группа, кутасны дасьтыны операторъясӧс. Сегодня наша задача правительства Республики Коми подготовиться ко второму этапу с тем, чтобы специалисты были востребованы именно в Республике Коми. Ну и я хочу пожелать, конечно же, всем сегодняшним студентам, кто будут овладевать этой специальностью, работы на созидание, работы на улучшение жизни в республике, потому что технологии, которые сегодня входят в нашу жизнь и очень стремительно входят, конечно же, должны работать на улучшение жизни и качества людей. Выль шӧрин дасьтісны регыд кадӧн, став рӧскодъяссӧ ас вылӧ босьтіс республика. Не бойтесь и идите в сторону обновления программ, тех программ, которые нужны сейчас стране. И тогда вопросы, которые вот мы сегодня с вами тоже обсуждали, есть набор, нету набора, к нам идут, не идут, эти вопросы уйдут в прошлое. Студентъясӧс велӧдасны веськӧдлыны дронӧн и кыдзи дзоньтавны сійӧс. Операторлы быть колӧ лоны и инженерӧн. Педагогъяс асьныс велӧдчӧны жӧ выль профессияӧ. Ноябрын мунасны курсъяс вылӧ Москваса авиационнӧй институтӧ. Республика сетӧ уна позянлун босьтны бур образование. Со таво содтісны бюджет местаяс госслужба академияын. Визин сиктысь Ярослав Делков тӧдӧмӧн бӧрйис тайӧ велӧдчанін. Важӧн мӧвпаліс канму да муниципальнӧй управление специальность йылысь. Изначально, вот когда я вузы рассматривал, приоритет я ставил на академию. Ме видзӧдалі уна вуз, сетлі документъяс Казаньӧ, Екатеринбургӧ, но виччыси госслужба академияысь юӧръяс, лоасны тані бюджет местаяс. Ме бура сдайті ЕГЭ: роч кыв, математика, история, обществознание. Баллыс бура артмис. Меным звӧнитісны и шуисны, мый ме веськалі татчӧ, и ме пыр жӧ и кольччи. Бюджет местаяс восьтісны медколана туйвизьяс серти. Тайӧ персоналӧн веськӧдлӧм, государственнӧй да муниципальнӧй управление. Для нас очень важна всегда бюджетная поддержка. Миянлы зэв тӧдчана бюджет местаяс. Мӧд во нин миянлы воӧ республикасянь татшӧм отсӧг, и челядьлӧн эм позянлун кольччыны республикаын, унджыклы босьтны вылыс тшупӧда образование. Академия помалысьяс пӧшти ставныс пыр жӧ аддзӧны удж специальность серти. А сідзкӧ, тайӧ том йӧзыс кольччӧны республикаын и отсалӧны сылы сӧвмыны. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал.